So, pinakauna is mag-create ta og class. Pangalan nato siya og vehicle system management. So, mao ni atong main class. Plano na nato ni. So, after nato mag-create og main class, create ta og class para sa vehicle na interface. So, click lang nato ni. And then, new. Tawagon nato siya og vehicle. So, kini na vehicle is i-interface nato na siya. So, wala na nato ning public class. Pulihan nato og interface. So, kining interface is need ni siya i-implement sa other na class. Inside sa interface na vehicle na class is magbutang ta og method. Declare ta og method. Butang lang ta void start engine. And then ano color? Void accelerate. And then accelerate the method. And then method start. Stop. Method stop engine. And then method para sa brake. So, after ani, i-implement nato siya sa abstract class. Butang lang tag abstract. Class. So, pangalan nato siya og A, which is stands for abstract. And then, vehicle. And then, implements. Vehicle. So, kini na class, mo ni siya ang mo-implement sa So, ang kining a vehicle na class na abstract, kining abstract class vehicle na class is i-implement niya ang vehicle na class, which is kini. So, bago nato ni i-implement ning mga method na nabilong aning interface vehicle na class, mag-create sa tawag duha ka variable na protected. Ano na to protected string. Ano na to brand. Then protected string model. So, after ani is mag-create ta og constructor sa a vehicle na abstract class. Butang na nato public a vehicle so magbutang tag parameters, ibutang nato ning parameters ning duha ka variable na brand and model. String brand string model.
after nato ni mabutang, iset nato sila, no? So this dot brand equals brand, and this dot model equals model. So after nato ma-set na, i-implement nato ni mga method na naa sa interface vehicle na class. Pinakauna is ang start engine, kini implement nato. Talang tag public void start engine so ang purpose aning start engine is output siya og start, prompt siya, output siya og start engine or engine started. And then ibutang nato ang kuha nato ning brand variable name na brand, butang nato diri brand plus and then apel pod ang model, pero ang nato siya og comma spacer niya, tanong nato diri model plus diri and then plus pod, then so manata sa start engine, implement nato po nato ang accelerate. Tanan ta public void accelerate. So kini magprint ta diri sulod sa accelerate method og accelerated, then butang nato ang brand ug model, appeal lang nato ni after ani proceed to sa stop engine, butang nato public void stop engine so sa sulod aning stop engine na method is magprint og engine stop, the engine is off. So kapihan lang gyapon nato ni, no, kining brand model, butang nato diri sa pinakauna. Sunod is ang last is ang break na method, public void break, and then sa sulod na ning break is print ta og is break stop lang. So kapilan lang gyapon nato ni. So ibutangan nato siya og brand plus
comma, tapos plus model. So pag i-run nato ni siya, mubutang ang brand niya og model, tapos naka-indicate siya og engine started. Ingana lang. Same lang po na ning the rest. So after nato naka-create ani, no? Mag-create na pud ta og class para sa car. Same lang po package, new nato, Java class. Pangalan nato siya car. Create a class na car. Wala lang nato ni. So after nato mag-create og car na class, ang atong buhaton is i-extend nato ning vehicle, no? Extend nato ang car sa vehicle na abstract na class. So paunsa? So butang lang ta og extends a vehicle. So nag-error pa siya kay need pa nato mo create og constructor sa class. Butang ta og public car, and then so sa sulod aning constructor na class, magbutang tag parameters na kadtong naa sa kining brand and model. Butang nato dito string brand, and then string model. So So nag-error pa siya is it's because need pa nato mo butang og super need pa nato mo create mo ni. Tapos kapihan lang nato ning variable name na brand and kapihan lang nato ning variable name sa brand og kining model. Butang nato diri sa super. Butang nato brand and model, then semicolon. Wala na siyang error. So ang purpose aning gi-extend nato ang car sa vehicle para ma-inherit ang mga attributes aning a vehicle og mga method ma-inherit ani ni car. So common ani is need nato mag-create og mag-override ta og method. So pinakauna is ang start engine. Mabutang tag start engine sa car. Tang method diri public void start engine. And then para madali ta, kapihon lang nato ning i-print nato diri, no? C pihon lang nato ni. So ang purpose aning start engine mo ni i-print niyang brand, model, and then engine started. So next is ito lang i-code ang accelerate method. Override nato ang accelerate method, public void accelerate, and then so inside is mag-print ta og copy lang nato ni C, B, and then engine now accelerated. After ani, i-override na po nato ang method na stop engine. Itong gapon ta public void stop engine
sulod ani mag-print lang gyapon ta. Same lang gyapon ani kung anong gyapon nato ni siya. See? Tang nato dre. And then ang iyang i-output is text is ang sentence is engine is off. So after nato sa engine is override na pud nato ang break na method. Public void break. Tapos so copy lang nato ni. See? Then ang iyang ikuan is stop is stop. Stop lang. Sige, butang to is same diri ano. So after nato na after ani is mag-create na pud ta og class para sa motorcycle. Java class tag motorcycle then finish. Wala na nato ni. Wala na nato ni. So same lang gyapon atong buhaton. Extend nato ni si motorcycle patung sa A vehicle na class, na abstract class. And then create a constructor sa motorcycle. Diri public motorcycle main class. Motorcycle so sa mag-set og parameter sa constructor sa motorcycle same lang gyapon kung kini gyapon mag-set ta og parameters. Butang natong parameters diri magbutang tag parameters sa constructor sa motorcycle. Ang atong ibutang is kining duha ka variable na brand ug model. Nato string brand and string model. Oops. After ani mag declare tag super. Kami tag super. Pas ibutang nato ning brand model same lang gyapon. Same lang gyapon natong gibuhat atong sa car. Model. Semicolon. So, ang purpose gyapon na ni-extend no para ma-inherit pud ni motorcycle ang mga attributes and methods ni a vehicle na class, ni abstract na class. Ang purpose aning extend is same lang gyapon no is para ma-inherit ni motorcycle ang mga attributes and methods na naa sa a vehicle na abstract na class. So, kuman ani same lang gyapon natong buhaton. Create og i-override nato ang method na naa sa vehicle which is katong pat kabuok na. Pinakauna is ang public void start engine, then ang output niya is same lang gyapon no
Kopiho lang nato ni. Kopiho lang nato ni. Itang nato ito sa pinakauna. Then, yung output is engine started. Then, override na po nato ang accelerate method. Oops, lang sa itong public void. And then, ang ipa-output nato sa yung mangyapon. Copy nato ni. Then, accelerated. Sunod is override nato ang method na stop. Tangan ta public void stop engine. And then, ipa-output nato niya is copy lang nato nila. Tapos, engine stop. Engine is off. Di ay. After na to, override si stop engine. Pinaka-last is ang brake. So, same lang gyapon nato ni. And then, engine stop lang dahil. Stop. So, mana na-implement na nato tanan no. So, atong buhato next is i-call nato ning car na class padung diri sa main o kining motorcycle na class padung diri sa main. Para ma-call nato sila, pinakauna is create a constructor. Ang kuha nato reference is kining a vehicle, no? Or pwede pod kining vehicle. So, utang lang nato vehicle, katulang vehicle as car equals new, and then kining car, kuha nato ning car na class. New car. Then nasa duha ka kining constructor no. Kini nasa duha ka variable string. Then so ang sulod ani is magbutang ta og brand niya. Ang brand niya example is Toyota. And then yang model is Vios. Example no. After na ito mag-create of object sa car. Next na po is ang motorcycle. Same lang gihapon, butang na nato is vehicle. Kuha na ito reference isang vehicle na class. Vehicle motorcycle then equals new motorcycle. Same gapon no. Na siya ay duha ka variable na string. So
Same lang gyapon na siya duha ka variable na string. Butang double quotes, comma double quotes. So mag-set ta diri ako sa motorcycle is ang brand niya is sample Yamaha. And then ang iyang model is Sniper 150. Error siya guys. Okay. So after nato nag-create og object sa car and object sa motorcycle, pwede na nato ma-call ang mga method na naa sa car na class o sa motorcycle na class. So ang first nato i-call is sa car sa ta. Call nato ang start engine. Para ma-call nato siya is call na nato ning variable name sa object natong gibuhat sa car. Butang na nato car dot. So diri ano pwede ito mangita na diri so ara start engine. And then i-call na po nato ang accelerate na method. Same lang gyapon car accelerate. Then next is brake, car dot brake. Then car dot stop engine. So na-call nato ang mga method na naa sa car. Sunod nato i-call na mga method is nasa kini na po mga method na nasa motorcycle na class. Baba lang. So mag-create sa tag divider, mag-print ta diri Ang atong i-print is divider no kanang ma-divide siya. After nato mag-create ani diri sa ubos is i-call nato ang para ma-call nato ang mga methods na nadiri sa sulod sa motorcycle na class is kapihon lang nato ning variable name sa object natong gibuhat. Butang na nato motorcycle dot. So ara makita nato ano ni mga method. Pangitaw na nato tong method nga naa dito sa class na motorcycle. Kining start engine. Next is ang accelerate dot accelerate ara. Next is ang brake and the last is katong stop. Tama na itong stop engine. Stop engine. So ara. So kung i-run nato na siya, so ara kita nato no Toyota Vios engine started. Wait lang, balik ta. Utangan nato siya og colon diri dili siya modikit no pag output. Same gyapon sa motorcycle. So kung i-run nato siya balik ito sa main, run nato. Tara. So makita nato Toyota Vios engine started, Toyota Vios accelerated, Toyota Vios stop,
Toyota Vios engine is off. And then same gyapon sa ano. So ato lang pag implement. Thank you. Take me.